Do si mer nees am monteren Miniland. Ech huelen de Part hei op mat Zäitdrock, wëll mer grad um Handy eng Alerte rouge, orange pardon, ech iwwerdreiwen, ma eng Alerte orange mer krut. A wéi der am Chat gesitt, mir haten eng kleng Paus elo gemeet, si kruten déi schonn um 3 Auer, ech hu se eréischt um 4 Auer krut. Nee, gesäit mer Youtube, ech hunn gemierkt, ech si just en Let's Player hei um Channel, ech si manner wäert. Si kruten eng Stonn éischter d'Virwarnung. Déi wäerten sech denken, deen do sëtzt souwisou just doheem a spillt Mario vs Donkey Kong. A wann Donnerwieder mierkt e warscheinlech net. Gutt, mir haten lescht hei déi cool Teleport, nennen ech emol einfach déi Itemskëschten, déi dann eng Art Teleportatiounseffekt haten. An hei kënnt erëm den Endgéigner, lescht Kéier am Dschungel. Do huet de Villchen och sou ausgesinn. Respektiv hei war e feiereg an huet och Feier geschoss souzesoen. Hei missten da rëm Ouschtereeër eis schéi op de Kapp geheie gären. Kucke mer mol wéi e sech entwéckelt huet par rapport zum Dschungel. De Villchen. Dir kënnt iwwregens nach dem Villchen een Numm gi fir de ganze Youtube Projet. Ech hu déi déi Schnappdéngens hunn ech Schnappi genannt. Happy Hippo ass ok, et ass gutt. Happy Hippo ass am Dschungel gewiescht, Rhinozeros. An äh, ja, dat war ganz clever. Das war richtig clever. Wéi huet ëmmer de Jan Schal gëscht äh, am fréier geschriwwen? Clevermeier. Voilà, an ëmmer dann den Gockel huet eis dann lo schon den Gockel-Ee op, op, op de Kapp geknuppt. Dat war jo schon ganz clever. Ech mengen esou misst een et vläit maachen, dat mer deen do hunn. Gott, dat Gejumps geet mer sou op d'Nerven. An dann kréie mer en hei. Okay. Dann hu mer de One-Up och krut. Huele mer mat. Mir täusche erëm un. Respektiv mir elo de Bock geschoss. Am Sënn vun, wéi komme mer do eriwwer? Ah, Gockel, gëss de dann dech elo déi Eeër scho erëm hei ze leeën? Well esou huet de Bock geschoss hu mer net. Mir mussen elo just kucken. Okay, mir hu clever gespillt. Mir hu ganz clever gespillt. Mir hunn dat richteg gutt gemeet, dat mer wësse wéi et wéi mer et hikrut hunn. So, elo nach een eng Kéier untäuschen. So, an dann kënne mer normalerweis hei de Schlëssel siche goen an Level, éischten Deel vum Level ofschléissen. Ähm, jo, et mierkt ee scho wéi d'Loft méi dompeg gëtt souzesoen, och am Real Life an hei am Let's Play. Et gëtt scho méi schwiereg. Also ech wär elo net direkt drop komm, wann ech do net spontan den Trick gemeet hätt. Deen do mécht och eng. Okay, ech komme guer net dohinner. Dann huele mer den do mat. Respektiv mir stellen den emol dohinner. Da gi mer hei eng Kéier kucken. Ech mengen, mir mussen hei forcéiert de ganze Wee maachen, wéi et ausgesäit. An hunn dann déi do Fäegkeet hikrut. Okay, da gi mer erëm zréck. Respektiv meng Fro ass elo. Nein, mir hunn Bock geschoss, muss erëm zréck. Ach nee, mir muss erëm. Ja, okay, dat hu mer mol Reset, well de Feeler ass. Ech mengen de Feeler gesinn ze hunn. Ech muss. Ja, ech muss do d'Lut fir do den, de Cadeau ze kréien. De kréie mer hei net. Egal wéi, mir dréinen ëmmer do wech. Op, do gesi wéi déi Bomm mech uge geziilt huet. So. Lo mal de Cadeau. Okay, da geht. So, ich sehe die, die Bommen an hir Logik. Ich verstehe sie grad net. Puh, also do kann ich hei schon. Ja, so kann ich stierwen. Okay, meng Fro wär lo gewiescht. Da mussen alles nach eng Kéier maachen. Dee bleift hei. Da maache wir eng Wanderung. Dann huele mer Kaddo fir Kaddo mat. Hu dat do och schon knapp punkto. Äh, Punkt. Also de Problem ass, ech spillen ouni Sound an ech hunn heiansdo d'Bommen nach net net op der Kopp. So, hei waarde mer mol of. Mee se schéngen simultan sech hinzeriichten. Dat ass mol scho vläit gutt. Hei missten wir da vläit, da müssen wir dat do maachen, fir dat mer. Deen do mathuele kënnen. An d'Bomm vläit erëm oppassen. Also mierkt ee Multitasking ass net mäin Konscht. De Level ass awer gutt, och wann ech elo hei stierwen, en ass e gutt. It is really good. Sou, hei eng Kéier ducken. Hei de Knäppi drécken. Hei ofwaarden bis dat Bomm gezünd. Kanoun, pardon. Hei war och elo eng Saach geféierlech. De Weenche mathuelen. So, hei dann erëm den, déi ganz Geschicht mathuelen. Do Respekt, ech kann den och sou mathuelen, okay. Dat mécht villes aus. An ech mengen, vum Gefill hier, mir kënnen Level sou ofschléissen. Ja, mir muss just op d'Bomm vläit nach oppassen. Ech bleiwen emol hei stoen. Krass, mir hätten hei elo kënnen nach en Topp man a mir wären drop gaangen. Äh, de Level war usprochsvoll, mee interessant a gutt. An kommt, mir, mir kréien elo eng Situatioun schonn. Mir mussen op 4 Saache simultan oppassen. An dat gëtt ustrengend fir mech a witzeg fir iech wahrscheinlech. De 4.5 hu mer gepackt. War et de schwéierste Level oder kënnt elo nach eng Katastroph? Ech si mol gespaant, wat elo geschitt. Sou, 4.6, do hu mer dann déi Bomm erëm ofgebilt, déi mer jo elo och scho kenneléieren. De Fieldgen iergendzwéi am zweeten Deel vum Level vu 4.5, 4-5, pardon, iergst si guer net present. Also, ech hunn e vermësst. Mir kucken elo mol, wat beim 4.6 geschitt. A lass geet et. Also fir den éischten Level haut vun dësem Part war et schonn Ustrengung genuch. An ech mierken hei, d'Spill fërdert mech elo komplett. Okay, hei muss ech jo schonn den... Ah, ech gesinn, ech stelle mer elo d'Fro, Kann ech Bob-Op mathuelen? War lucky. Mee et klappt. Okay, léiwer, loosse mer léiwer sinn. Mir waren eng Kurv, bis dat Bëmmchen virugaang. Mee schon krass, dass an, an Teleports och Saache kanns mathuelen. Ech wär elo bal erëm dra gerannt, also. Ech bleiwen emol einfach hei stoen an dat ass erëm esou deen doudegen Eck, wou ech virdrun och schonn e Krämpes hat, am Sënn vun ech si mol mam Doud siche gaangen do. Sou, hu mer do gepackt? Nö, mar net. Ech war elo net séier genuch gesprong. Sou, da maache mer do mol de Kaddo fräi. Ka scho simultan erofginn an der Zäit. Huet d'Sarah just ee Steen wech gemaach. Non die Kassen an. Wir dréinen eis ëm. Okay, dat hëlleft näischt. Äh, gëtt se des dreckeg fir mech. Hei muss man vielleicht och zréck d'Bomm siche ginn. Séier am Teleport. Dat war net wäit genuch. Da kënne mer scho rëm zréck. Also do gëtt ganz grousse Kino do fir iech. Mee wisou ginn déi Drecksäck de Bob-Ombs sou programméieren, dat se ëmmer an deen Eck do leeft, wou ech en net hikréien? So maache mer dat do einfach. Dann hu mer méi, méi Méiglechkeete mat de Schaltere schonn. Do gi mer zréck. A ginn eis nach de Kaddo sichen. So, dës Kéier klappt et. Jawohl. Alles kënnt fort. Fir meng Fro ass elo, wéi kréien ech de Schlëssel do uewen? Ah, ja, ja, ech verstinn, do war nach e bloe Schalter, deen interessant war. So, da gi mer hei erëm zréck. Drécke lo de bloe Schalter. Maache lo dat Bëmmchen och do platzt. Theoretesch, wa mer lo einfach stoe bleiwen. Ja, dann hu mer d'Saach erleedegt. An hei, wou mer net, well mer dat do net gemeet hunn, hu mir net eropgekuckt, do ass dann de Schalter. Ech gesinn elo awer och de Problem, mir mussen eng Kéier op Bob eis siche goen. Dat heescht, mir maachen de TP hei a klacken en dohinner. An da misst dat normalerweis geklappt hunn. Theoretesch kann ech elo hei Voilà, ech kann mech sou dohin teleporten, och mam Schlëssel. Das ass cool, dat Items souzesoe mat kënnen, sief de Bonbon, sief de Schlëssel. Ech nennen et mol einfach en Item. Ähm, ass cool gemeet an dat do ass net esou cool. Dat gëtt interessant. Sou ass hei. Okay. Scheint wollen se dat stierwen. Och net schlecht. Ah, okay, mir hunn den do Kolleg mat dem muss man wahrscheinlich noch e bësse schaffen. Okay, du kanns net iwwer déi drop driwwer jumpen wéi an aner Mario-Spiller. Heiansdo kanns du dann do d'Bomm souzesoen dodgen. Dat heescht hei, jo, do kënne mer näischt maachen. Mir mussen hei zréck kucke goen. Okay, so stehen ich doch scheinbar nicht. Ich weiß nicht, wat. Okay, dat do klappt. Dann huele mer de Kolleg hei mat. Ginn hei erof. Kréie mer esou nach de Cadeau? Okay, do merci Mauer, dass du mech gerett hues. Oh Gott, dat ass elo scho richteg. Däi Gehier ass am Gaang ze schweessen. Ne? Gi mer mol erëm esou. Ah, sinn ech do wieder de Schalter komm? Froh, ob überhaupt so, so héich eropkommen. Nö. Dann die nächst Fro. Okay, mir kënne sou de Color siche goen. Alles gutt, alles. Iergendswéi, all Wee fënnt zur Léisung. Et ginn, wat ech ebe gutt fannen, verschidde Méiglechkeeten, Level ze packen. Ech mengen net, dat mer dat hätte misse sou léisen. Iergends hätte mer do misse mam Trampolin wahrscheinlech nach eis de Cadeau siche goen. Ech weess et net, vläicht kënnt Dir mer et soen. Hat Dir et aneschters gemaach? Wann Dir iech dat do ukuckt, ech mengen et war ze komplizéiert erëm esou wéi mir et hei eis gedréint hunn. Gutt, 4.6 ass ofgeschloss, bleift elo nach de Mini-Mario-Level an och nach de Level vum groussen hellegen Donkey Kong. Ech kucken op d'Zäit, mir si bäi 13 Minutten. Ech hoffen einfach, datt mer dat do elo hikréien a mer zäitlech ënnert enger hallwer Stonn bleiwen. Ech mierken awer, d'Parts Ginn erëm méi laang. Et gëtt erëm méi schwéier. An ech hoffen einfach, dat Dir net op der Opnam den fucking Noper héiert, deen am gaangen ass mat senger Maschinn do déi ganz Zäit Kaméidi ze maachen. Sou, ech muss elo hei mengt ech de Schalter drécken, fir dat si mat viru kommen. Kucke mer mol. Yes, kënnt alles mat eriwwer. An dann hei. Dat huet geklappt. Da kënnt d'Zeit mol erëm erof. Grouss Fro ass, kommen se elo mat? Respektiv wat ech elo muss. Ech sprange elo hei erof an se huelen d'Häuser mat. An da misste mer theoretesch ganz séier schonn Level gepackt hunn. Ech weess net, ob et esou geplangt war, mee et war net vill aneschters méiglech. Also zäitlech, mengt waren war keng 20 Sekonnen dat do. Hat ech mol e bësse méi erwaart, mee wann s de den Dréi raushues, du weess wat d'Problemer mat de Loftlevele sinn. Mir hunn dat elo 6 Levelen och bëssen hei jo konnte gesinn a léieren. Hu mer dat do gemeeschtert a mir gi mat 6 Levels, äh, mat 6 Liewen, zousätzlech Liewen an den Donkey Kong Level eran. An Dir wësst jo, mer mussen do dann et packe fir net ze stierwen, fir och de gëllene Stär ze kréien. Sou, elo mol eng Analys. Wat mécht hie lo hei? Hien huet d'Faass huet mëttlerweil och. Ech gesinn, d'Faass huet entretemps och spatz Dréin. Geschichten. Okay, do ass den Trick. Also déi, mir mussen déi do einfach dodgen, andeems mer eis do hin an hier drop stellen. An dann hei ëmmer kucken, wat hien och zwafft. Dat do ass mengen ech dat simpelst wat gëtt, dat hie virun d'Entrée sech souzesoen äh, eis plazéiert. Dat ass dat schwéierst an einfach ëmmer ofwaarden. Also dat do ass simpel an ëmmer just lauere bis en déi blo, de bloe Schalter eng Kéier mécht. De rout, nee rout loossen ech och mol gewäerten. Wësst der erëm de bloen? An dann haben wir dat do. Okay. Also, wann du den Trick raus hues mat, mat de Fläschen an einfach op déi blo Blumm just geet, ass dat do zimmlech relax gewiescht. D'Schwéieregkeet war elo, dat do Fässer waren, déi ähm, Picken haten. An war zimmlech einfach am Sënn vun, du hues einfach op déi kleng Plack missen do setzen an du sinn ënnert der Wäsch gedréint souzesoen. Vun dohier hu mer dat montert Miniland hei gepackt. Generell kann ech soen, de Level huet, also déi ganz Welt huet mer Spaass gemaach. Et ware Schwieregkeeten dobäi. Mäi gréisste Problem ass einfach d'Logik, du muss op eng Bomm klammen, fir se dann opzekreien an ze schéissen. Du kanns se net grabben, also dat ass e bëssen d'Schwieregkeet am Spill. Dat ech hunn einfach esou Logiksproblem, dee an mengem Kapp nach existéiert. An nächst Kéier gëtt anscheinend spooky mat Gruselvilla a Compagnie. Ech soen och nächst Kéier, well fir Twitch ass et och elo eriwwer. Oh Gott, do kommen, ech hu se virun zwee, dräi Parts, pardon, zwou, dräi Welten hunn ech se, se gefrot gehat, d'Worms. Do komme se, do gëtt et sauer. Wéi gesot, dat war et fir dës Episod. De Boohoo a Company kommen. Vläit kënnt de Kamek och. An äh, ja, hues du eppes ze laache gehat, Erik? Ech an mäi, mäi Langage hei. Soen ech merci fir d'Nokucken an äh, Twitch maachen ech elo e bëssen e klengen äh, Level, e Lieweretter. Yes, vill Spaass bei äh, ech mengen emol du giss Los Angeles schreiwen, et ass Link's Awakening, also eng Kéier Reklamm fir den Erik säi däitsche YouTube. Ähm, säi Youtube Channel hien spillt aktuell Link's Awakening. Bis dann, den Erik huet gesot see you again. Merci fir d'Nokucken, bis dann an ciao ciao.